Di Tel Aviv yang modern, teknologi canggih terlihat di mana-mana dengan orang-orang menggunakan ponsel pintar dan skuter listrik di tengah gedung-gedung kontemporer. Di sampingnya, tembok barat dipenuhi pengunjung dari berbagai latar belakang simbol persatuan dan iman dalam setting bersejarah. Di tanah Timur Tengah, ribuan tahun lalu, bangsa Israel lahir dari keturunan Nabi Yakub. Mereka menetap di tanah Kanaan, wilayah yang kini dikenal sebagai Israel dan Palestina. Kerajaan besar seperti Israel dan Yehuda pernah berdiri dipimpin raja terkenal seperti Daud dan Salomo. Namun invasi Babel dan Romawi membuat bangsa ini tercerai-berai selama berabad-abad. Pada tahun 1948, setelah Perang Dunia II dan tragedi Holocaust, negara Israel modern berdiri kembali. Sejak saat itu wilayah ini menjadi pusat konflik dan perdamaian yang terus diperjuangkan. Hari ini, Israel dikenal sebagai negara maju di bidang teknologi, namun sejarahnya tetap menjadi kisah panjang perjuangan dan identitas di Tanah Suci.